Mae Teimlo'n Braf yn un o'r caneuon ddoth falla cyn i'r stori gael ei gorffan. Mae'n teimlo'n braf. Mae hi yn fwy o o ryw fath o deimlad o roi dy ben yn ôl a derbyn beth sy'n digwydd o dy gwmpas di. Gwynt Oedd hi'n un o'r caneuon nathon ni, ben, nathon ni ddod i fyny wrth chwarae hi a jamio hi'n fyw, felly mae ma 'na bach fwy o deimlad byw i'r gân yna. Yr holl ganeuon da ni'n berfformio heddiw, maen nhw i gyd yn bach yn wahanol i'r album achos nath yr album gael ei recordio lot o ddarnau ar wahân. Felly unwaith nathon ni ddod at y gilydd i chwarae fo yn y pen draw, nathon ni ffeindio bod ni eisiau gwneud pethau bach yn wahanol. Felly mae be dan ni'n glywed heddiw yn dystiolaeth o hynny.